Аздабляльныя работы ў актыўнай фазе. Наладжваецца электрыка, шпаклююцца сцены, заліваецца падлога. Крок за крокам дзіцячы садок набывае гатовы выгляд. Ён будзе разлічаны на чатыры групы, 75 хлопчыкаў і дзяўчынак. Памяшканні пад групы адводзяцца вялікія і прасторныя. Прадугледжана аб'яднаная музычная, спартыўныя залы. З другога паверха жылы дом на 72 кватэры. Буквально месяц назад мы приступили к выполнению отделочных работ на данном объекте. Сейчас, что касается встроенно-пристроенного помещения детского сада, выполняются мокрые процессы, это штукатурные работы и устройство стяжек. На объекте, который расположен выше него, то есть на жилой части, практически завершаются уже отделочные работы. Все идет согласно наших графиков, планов. Першы падобны аб'ект у вобласці з'явіўся ў Драгічыне. Далей эстафету пераняў і абласны цэнтр. Заказчык — Брэсцкае гарадское ўпраўленне капітальнага будаўніцтва, праекціроўшчык — Брэстпраект. Генпадрадчыкам выступіў Брэстжылбуд. Аб'ект сацыяльны і вельмі неабходны для горада. Цель – это обеспечение шаговой доступности дошкольного образования. Почему? Потому что в новых микрорайонах, новостройках, к сожалению, строительство социальной инфраструктуры по-прежнему отстает от строительства жилья. Вопросы для семей, заселяющих микрорайоны, нужно решать быстро и кардинально. Вот строительство таких учреждений – один из способов быстрого решения этой проблемы. Хлопчыкі і дзяўчынкі трапляюць у садок згодна з агульнай чаргой. Дарэчы, у горадзе ўжо разглядаюць яшчэ адну пляцоўку для рэалізацыі падобнага аб'екта. Комитетом по архитектуре Брестского горисполкома разрабатывается проект освоения инвестиционной площадки в микрорайоне Вулька, где тоже в качестве обременения для застройщика будет строительство вот такого встроенно-пристроенного дошкольного учреждения. Што тычыцца гэтага аб'екта, то будаўнікі ўжо прыводзяць у парадак і вонкавае ўбранне каля дома. Вядуцца будаўніцтва летніх гульнявых веранд. Усе аздабляльныя работы плануецца завершыць ужо ў снежні, як і здаць будынак у эксплуатацыю. А вось першых маленькіх наведвальнікаў у дзіцячым садку чакаюць ужо напрыканцы студзеня. Яўгенія Мароз, Уладзімір Казакоў, тэлерадыёкампанія «Брэст».